Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Jazakumullah khair, beci beci cúkuriya báiyain. Toi añárar báiyain de zin dindar báiyain ókkol, ze tará niki bála bála mocuwara ókkol dór. Toi mukhlis báiyain ókkol, koumor mafator mazé fura koumolla ki honnán faida óibo de yián saiyóre mocuwara dór diya. Zodi sóiyi mocuwara dór dóile Allah tabaraka wa taala onorar mocuwarare Allaye kobul gorí louk, amin. Zodi dilot ek hotá, mukot ek hotá hoi, loiyóre de asé kiran ho awaz dór dóile Allah taala onorare hálak gorouk. Iín ahéri chance, ahéri time. Abadul abad añára ziyán faiyúm híyan loiyóre zaiyúm diya. Yián kéyal gorá foribó sobse foila. Zedún Rohingyar nafak boinno de, nastik boinno de, din duniya kessú no sinodde báiyain ókkol asó. Onora siyasot zedún goríba gorógoi, iín beggún búli zaibógoi. Uggúa duniyabi siyasot asé. Duniyabi siyasot loi duniya saá diyé. Duniya honódin no faiba. Héçe bútore zodi din no táke de óile, honódin duniya no faiba. Duniya sodde óile, duniya tuáñre lati maribo. Tóile bazi ókkol, ze niki din saibó, duniyaye taré fisottún thelibó. Ze niki dinor uore solibó, duniyaye taré fisottún thelibó. Iín Allar hotá, añí hoidde hotá no. Allar Kuranor hotá, Allar hádis, Allar nobir hádisor hotá. Tóile siyasot goródde ziín asé, din háraiyóre ziín siyasot gorór, iínoré hoidde. Onora Bormar mazé dúka di di, báñtala sá gorí gorí, nizor hók zominoré ki nam hoó, hagos fonná gorí, Bormar hókumot loi mili, thiañ foicá di, onora ziín asé koumoré zulum goijjó, hé zulum híba híyan loi fura koumolla faida óibo en hoddé na? Honódin faida no óibo. Rifujir mazé miting gorór, ong gorór, eng gorór, duniyaire dahór. Toi yián honódin kobul no goríbo. Onora buzódde, añára endilla gorír, iín de asé, iín loiyóre añára kamiyab óiyum, honódin kamiyab ói no faribá. Ibá decór bútore Ruáingga koumoré báñtala sá goijjíl de, héndilla kanun loiyóre onora koumoré dúka dito sódde. Koume beggúne buzé. Koume beggúne buzé. Tuáñra aziya siyasot goródde Ruáingga koumoré, siyasot honnánor mazé fas óiye de asé sai, dehá de sai. Honnánot fas óiye de enta. Honikka fas no óiyo. Muúntu no fas no óiba. Duniyair mazé bezit óiba. Háliya moronor fore jahannamot za foribo. Yián dolil di hoidde hotá. Tuáñra musolmanor lestittú de haça zaiba goi. E hallo bazor diya. Din Islam, din loiyóre basódde. Din Islam loi zodi basódde óile, tuáñra cancel. Din zadde duniyai, duniyai mile etáito, híyanor mazé añára kessú demak ditam. Islamor mazé siyasot nái niki? Islamor mazé siyasot asé de, yíanore hékmot hoó diri. Zedún duha dór, duha iín Rohingya koume buzí fare. Kiyá? Ibá 75 bosór genocide hái aiccí de koum ibá. Dec sára, koumiyot sára gulam banai félai de koum ibá. Ibá buzí baade e rasta ibá dóri tíaiyé de. Dhoóñr no boinno, nitti cóñço boinno. Dhoóñr boniba de híyan Allaye kobul no goríbo. Cóñço boni farodde óile duniyai faiba, akéroto faiba. Te hé hotalla koumore duha noiddo, duha beci diyo, ín duha félai diyo. Aijja koum, Rohingya koum buli hoi, zinda asé Bangladecor ofisar mofisar hodún kini loi, tuáñrar dalal tabbe ókkole Rohingya koumor juwan ókkol zodi besódde óile, kafer ókkolore besódde óile, dhaháit ókkolore besódde óile, híyan honodin kobul no goríbo. Zin besór hín jahannamot zaibogói, tuáñra yó jahannamot zaibagói. Añí onorare ekkán mesal di hoi. Rohingya koume larái no goré aijjó. Ín difa gorédde. Maitte aile híbare hótom gorédde. Larái ze thaimor mazé óibo, ankari thaimor mazé óibo, hé thaimor mazé Mok mara zaibo. Mok maille tuáñrar hodún nastik ókkole Mogor hodún manúic besódde, hé manúic ín uggúa foijjonto rakíbo né? Ekkáne joma gorí bom dhali di sak gorí hótom gorí felibo. E nafakor fuain, e nafakor fuain, tuáñrare hoidde, tuáñra siyasot ín hádibo ná ar? Yián báfiyóre onora koume mocuwara do. E nastik ókkol íne koumore de asé, besa kina gorí faribo buli thaiji dibo. Onora koumore buzó. E nafak ókkol, nastik ókkolore buzó. Zin koum guru mucúr dóri giyé goi, ínore buzó. Bana foicá dekédde, foicá, foicá, hána, hána, guru muc. E kessú no dekér. Aijja maiyafuain hodún izzot ola, forda ola maiyafuain. Ín foicálla buli óro, eé? Zena gorái, mena gorái hodún Malaysiar mazé foóñsai de, hono fuain sára, hono baf sára, oli sára, hono de asé bái sára. Ín ekkána gorí báfo na. Koum ibá hoddúr giyé goi. Hétolla bazi ókkol, báiyain ókkol, ín koum koum nái. Ín koum koum nái, ende koum buli hoódde. Nomaz forer. Nomaz foredde nomaz no óibo. Nomaz fori fariba? Tuáñr hána haram, macarat mamalat beggún haram. Dinor uore no. Tuáñr kessú no óibo eçe. Tui iman ola fúda boni no fariba. Nomaz bade iman ola fúda boni no fariba. Hétolla dinor dairar bútore goli óro, kanunor mazé goli, Islame honnán mana goijjé de, eé? Honnán halal goijjé de, honnán jaiz diyé de, yián loi óro mumikká soli óro amol goró, híyanor mazé dino faiba, duniyai faiba. Allar wada asé. Hétolla goru moic boni giyé de bái, zindigi asó, onora sóiyi ói zagói. Ín kessú no óibo. Ziín rifujittú manúic ókkol zor, háliya zodi ítara Mogore maredde óile, Mog bagire maredde óile, Ruáingga koume zodi Mog bagire maredde óile, tuáñra manúic diyó de ín bom mari ekkuwar beggún hótom gorí felibo. E gorur fuain ókkol, hé thaimor mazé tuáñra hoçé zaiba? Tuáñrare de koume maribo, hé tunor mazé. Koume lorai lorai maribó. Kiyór siyasot goródde? Nafakor fuain ókkol. Ín cúri di félo. Ín félai diyo, torika félai diyo, torika félai diyo, gulami torika félai diyo. Ezone ezone hingsa gora, ezone ezonore ducmoni gora, ín félai diyo. Ín insanor ham no, musolmanor ham no. Añárattún gururiyot, haiwaniyot aigiyói to. Toi hétolla ín añárattún attack gora, uikká uikká gora za dé. Tóile báiyain, ekkán hotá hoitó somodde ki buli hoilé, Ruáingga koum ibá mokzub alai koum, Allar gozob óiye de koum, koum beggúne dhilla. Héçe bútore imandar asé de hín thík asé de. Ar ún beggún nafak. Tuáñra nafakore nosiyot gorí ki goríba? Ar aññí onorare ekkán mesal di hotá hoi. Allar Kuranor mazé faisala óiye de ekkán ciz. Manúic uggúa Kuran ar hádis mozin zodi kotolor faisala ói giyé de óile, manúic ibá mone hoilé baccá ók goi, mone hoilé raza ók goi, ze ók goi, buzurg ók goi, híbare kotol gorí féla fare. Tóile kotol gorédde híbare manúic beci baccá accíl, buzurg accíl, héen hoiyóre híballa honó sinta gorédde asé né manúic? Sinta gorédde manúic íba gunágar óibo. Yíaiyó Ruáingar zin nafak, no musolman, no kafer boni giyé goi de manúic asé. Din duniya kessú no siné de manúic asé. Ín mori zailé goi, ínolla fet no fure. Onoráttu fet fure né? Fet no furibó ittar. Ende fet furani dahái faribá, mogor mukkó dahódde. Dilottú fet no furibó. Dilottú fet ubálla furibó, zibáye koumolla ham gorér, Allar rastat lamiyóre ham gorér, manúic íballa furibó de fet. Hétolla hósara, hósara sáf gorí félo. Imandar bono, musolman bono. Zodi musolman bonodde óile, mumin bonodde óile, fet forani, muhábbot, húde aái zaibó goi. Ezzone ezzonore kilip dóri óre hotá hoi no fare. Añárar kilip fottín dóri dóri hotá hoiyó. Te aññí no buzí de, añáre buzái der kilip dóri óre. Zedún guruf bát dekír riya, ende fes fus, íba hon isab? Yé musolmanor ham no to. Hé Allar torika félai diyo goi, hásorot, tukobbori, riya, kina, ín félai diyo goi. Zettót félai diba, tuñí húde mumin óiba de. Tuáñr nizor sinta nize goró. Háriya moille, aññí hon zagat zaiyum de? Aññí Allar dáráttu basi fariyum né? Añáre ki ar zone dáttu, ar zonottú hoiyóre en gora foitto, en goró, en goró, hín hoitto? Hín añáttu añár hók, añár foroz. Hé hotá báiyain, ze hotá ókkol Arkanor zobinor mazé e gumra koum, jahel koumottún fúna zar. Tuáñrar musolman hoiyóre hoó no zaibo, no musolman no kafer. Endilla. Hétolla aró zulum háiba onora. Onora ankorir thaimor mazé aró beci zulum háiba. Ziín hókkor jamaat uiththé, Arkan Rohingya Salvation Army uiththé, hítara saái táibo. Tuáñralla, tuáñrattú Allar gozob óiye de yían, Allar azab yían hótom ówa foribó. Tuáñr iman loi tuñí zedin fakka óiba, hédin Arkan Rohingya Salvation Army tuáñrare muhábbot goríbo. Tuáñra age musolman ó. Hé hotálla bazi ókkol duha, duha diya, hé? Hásad gora, ducmoni gora, besa kina gora, ín félai diyo. Ín musolmanor ham no. Kafer húda sinot diya. Kafer fúda buzedde. Tuáñra musolman óiyore tuñí kafer tún hóraf dhabal ói giyó de. Tuáñrare jahannamot dile, jahannamor mazé kaferore de jahannamot no dibo. Híyattún ar tolat dibo hoiyé de. Asfala safilin hoiyé de Kuranor mazé. Ó munafikin ókkol. Ó doiyus ókkol. Buzi buzi ham goró. Koumi ace fán, duniyai ace fán, ham no goríba. Kiyólla goródde? Ziíne koumor opozit, dinor opozit gorór, Allah taala onorare hálak gorí felok. Tuáñrar dóil koum no lager. Tuáñrar dóil koum no lager. Hétolla Allar waste torika hín félai diyo goi. Ze torika loiyóre onorá de asé awaz dór, ze torika loiyóre de asé ki nam hoó, koumor de asé opozit gorór. Iín tuáñra dolili de asé jahannami, dolili kafer tuáñra. Musolmanore maribólla Mogore de asé manúic dódde, musaada goródde. Uggúa manúic zodi aái fare dóile hín. Añáre haiwan muri hoiyóre de asé keda, uggúa kuñur failla Allah añár namor mazé. Sudir beimanor fuain ókkol. Tuáñrattú ki akol asé de, ki demak asé de? Hé? Tuáñrar tabbe ókkole, dalal ókkole, tuáñrar tabbe dalal ókkole, Arkanor zomin loi tuáñrar dalal ókkol tabbe ókkolor duara Arkanor zomin loi cánti no de yián tará Moge zane. Beimanor fuain ókkol. Hare, hare koum biccó de. Manúic dóri dóri ore surguri surguri manúic dór hoódde. Ar dedde, lodde, thiañ faiyóre, fuain dedde, híin ó beiman. Tuáñra mor fua dóri loi giyé, ongi, tuáñra dóri loi giyé buli hoiyóre tuáñra elan goré sai giyar mazé, rifujir mazé. Bangla hókumot óti, Bangla ar usui óti, e dhahaite miliyóre añárar fua bói de asé, ki nam hoó, loiyóre Mog bagire biccé héng hoiyóre giya kissá nafra goré sai. Gorí faribá né? Sudir beiman ókkol tuáñralla fettu uredde. Tuáñrar fuain mari félar din fettu uredde. Musolman bono. Zedin musolman boniba, hédin fettu uribo añárattún. Tuáñrar maille, héçe añárattú át diya foribo. Héçe za foribo. Ehón mari fici felok mone hoile tuáñrar dil maincóre. Bum mari hótom gorí felok. Beiman ókkol, munafik ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.